Bien reçu que j'ai marqué l'arrêt. حبس كيما راك interstation، حبس لتما. Bien reçu. Merci. Bon، دركا راح تكوبا l'énergie.